sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé, miya añárar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ar foila sáte añárar Rohingya báiyain zedún maa boinain duk fadde asé, ar cúk fadde asé, ar beggílin ocántir mazé asé de beggílinore zibá uggúa niki Id aiccé, Id ibár mazé Allaye kúci loiyóre bodoli dibo de yíanor acá goríyore onorálla hás goríyore dua goromor, onorá yó beggíline hár musolman báiyaindólla buliyóre dua goríba buli acá gorír. Ehá, foila sáte mazé ziín Iran ar Amerika Israelor dormiyanir mazé larái ókkol soledde, héçe aró de tóo becá beci hóraf goríyore larái óidar goi, ar bonodde híanoró dahá nozar. Ehá, ziín niki Iran asé, ettúlodi cúru gorí, Iranor ziín niki IRGC asé, itarar torfóttun elan goijjé de, aijja binná 71 lombóror zibá niki hámla, mesail, hái tokkar mesail ókkolor buda ar dron ókkol loiyóre hámla ókkol goijjé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá, hámla híbar mazé Israelor razdán Tel Aviv ziyán niki asé, yíanor tarár hát hísabe gona za, ziyán niki Israele Folostinottun kobza goijjé de zaga ókkol, ziyán niki Rezun Lizayon hoó de yíanore hámla goijjé, ar híinor mazé mesail estemal goijjé de Imad, ziín niki supar pawar asé, híin, baade endilla garir mesail sistem loiyóre maijjé, baade Gadar, ziín niki malti warhed Gadar hoó de híinor mazé hoggúa hámla goré de matá asé, ziín niki 20 40 ói asé, 50 ói asé, 60 ói asé, 80 ola odda asé, ar kessú suicide drone loiyóre yó hámla goijjé buli. Ehá, ziín IRGC r beéngore hámla goijjé de yíanolla buliyóre Israelor beéng ókkol mari yó hámla goijjé, baade endilla Amerikar armi ókkol ziín niki Ali Al Salem asé de, eçé yó hámla goijjé Al Kharijot, baade bekteriyar mari yó hámla goijjé, ar endilla ziín niki tarár zaga ókkol asé, sai saiyóre target goríyore endilla hámla goijjé, ar beca diya híin zaga mutabek foijjé buli hoiyóre Iranor torfóttun hoódde dahá za. Ehá, Iranor militarir torfóttun hoódde óibar ejazot asé de, íbar torfóttun hoódde, añárar ducmon ziín niki asé, itará endilla Iranore sáf gorí borbad dibolla buliyóre kucíc goijjé, kintu Iranor zibá niki foundation asé, ibáre endilla honó ottót mazé báñgi no faribó, kintu tarár ziín niki nuksan goijjé, iín 50 bosór foijjonto bañdíte muckil óibo, aró endilla deri lagi fare, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá, ziín niki Iran asé, añára ocántir mazé, guccár mazé, kintu añára komzur óiyi de noó. Añárar ziín niki ocánti ar dorot asé, iíne tuáñrare hámla ókkol goríbolla aró takot der. Ziín niki añárar decór fous ókkol asé, ar am fous ókkol asé, itará mozbutir sáte tiyai asé decór hefazot goríbolla. Ar ziín niki tuáñra bic foida goríbolla kucíc goró de iín honó ottót mazé no faribó, tuáñrare hondilla gorí maille tuáñrare juab di fare de yían añára zani félaiyi, ar yían óilde jihador rasta, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ziín niki endilla añárar ducmon lowor tiraicca ar bekanun sára manúic, bodhar sára manúic, ziín niki gura fuain mari ókkol asé de, itarar uore añára zibá niki juabi hámla asé, iínore mozbutir sáte goríyum. Ar híinor mazé tuáñra obuzor ziín niki asé, itarattún honó ottót mazé andeká goríle no faribó. Añárar larái ibá endilla juabdarittún mukabela fori giyé goi, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Añárar ofensif zibá niki asé, difensif ekconor mazé aiccé, ar ducmonor ziín niki air defense system asé, iínore de borbadir rastar mazé félai diyé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá, aijja ziín Iranor torfóttun hámla goijjé de héçe, Israilor ziyán niki diyán foijjonto top zinor mari nuclear bom ókkol banade endilla factory ókkolor zagat mari, facility mari hamla goijje Irane, direct zaiyóre foijje de héçe. 180 zon foijjonto Israili ókkol zohóm óiye héen hoiyóre Israilor military torfottún elan goijje, ziyán Israilor aratodda Dumuna ziyán niki zaga thon asé, e duni thonor mari foijje héen hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá ziyán niki arat buli hoiyóre asé, yíanore endilla sáf goríyore borbad de félaiye ar Iranor torfottún elan gorér, kintu Israile hoódde kessú zaga ókkolor mari foijje de, engori tarár video hín deké de óite gile beca beci endilla muckilati halot ar nuclear facility ziín niki asé, inot no fore, en hoiyóre Israilor torfottún hoódde dahá zar. Israilor health minister ziín niki asé, itarar torfottún elan gorédde, ziyán niki arat asé, yíanor mari 116 zon foijjonto manúic zohóm óiye, ér bútore háñt zon foijjonto bicí serious halot, en hoiyóre yó hoór. Ziyán niki Dumuna hoiyóre zaga asé, yíanor mari 64 zon foijjonto zohóm óiye, éçe ekzon serious halot, en hoiyóre yó hoódde dahá za. Abar Irane hoódde, diba diyán thonor mari hamla goijje de, inor mari 200-or uore Israili fos ókkol moijje, en hoiyóre yó hoiye, baade uinor hísab diye. Ehá Israilor military ye elan gorédde híba mutabek, cúrur lótiyóre lorai 4564 zon foijjonto Israilor mari zohóm óiye, en hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá aijja 23 dinor lorair mari ki ki óiye héen hoódde gile, foila sátot zibá niki Amerikar president Donald Trump asé, itar torfottún dhomki dedde Iranor ziín niki power plant ókkol asé, zedún niki electricity dede, karon dede, dectiyar mari plant zaga ókkol asé, inore hamla goijjum, ossú zodi 48 gonthar bútore ziyán niki Hormuz doriya jaház solede rasta asé, yíanore kúli no dede óite gile, en hoiyóre Amerikar torfottún zibá niki president asé, itar torfottún warning di. Ehá Iranor bútore óiye de mamela ín saá de gile Israilor torfottún noiya hamla ókkol aijja goijje de hínor zoriya endilla házar házar hamla goijje, héçe bútore kessú foijje, éçe beca diya osí fele ódde air defense system duni mikkattú asé de hísabe tará beca diya ottú táiyore fúrai diye. Baade endilla Israile hamla goredde héçe ekkada F-15 ziín niki jet plane asé, inor yó ekkada Irane aijja ekkada félaiye, uwa diyan ya ekkán tinnan furafur félaiye buli hoiyóre hoiye, Israilor yián félaiye de aijja uán Amerikar. Baade endilla ziín niki Iranor military ókkol asé, itarar torfottún elan goredde Amerikar ziín niki átiyar bóraiya drone ókkol asmanor uore uredde, héndilla ziín bom ókkol félaibolla kucíc goríbar agottún Iranor air defense system e ottú táiyore fúrai félai diye, nesta nabud goijje buli hoiyóre hoiye. Ar Iranor ziín IRGC asé de, ziín niki military force asé, itara hoódde ziín air defense system asé, hítara Israilor fighter jet ókkoda asmanor uore endilla fúrai de félaiye, ziyán óilde tesara nombor, kintu Israile ekkada yó no mare en hoór, kintu itara video ókkolot dahá. Baade Amerikar yó misá hotá no hoó, Amerika yó hoódde hóram mikká moi de endilla hoiyóre elan gorer. Ziín niki Iranor Atomic Energy Organization asé, itarar torfottún Amerika ye ziyán niki Natanz nuclear site asé de yíanor mari hamla goijje de híyan beci hóraf óiye, yíanor zoriya tará honó ekkada faida faibo de nái, maincólla nuksan óibo de, radiation leak óiye de yían dahá no zar, en hoiyóre yó endilla Atomic Energy Agency r torfottún elan goijje de yíanor yó zana giyé. Ehá zibá niki Iranor president Masoud Pezeshkian hoóde ibár torfottún endilla ziín BRICS dec ókkol asé, BRICS Alliance dec ókkol asé de, itaráre dorhás goijjé de, hás gorí India ye e bosór chairman hísabe zimmadari adai goríbo. Ellara ibá tiya goráibolla buliyóre, endilla tuáñrar torfóttun zimmadari loiyóre adai goró, ar inor safety security zin asé, inor ekkán foundation diya foribó, zinore Foccím Asiyar dec ókkol miliyóre gorá foribó. Ar Iranor ziín niki media ókkol asé, itarar torfóttun elan goijjé de híba mutabek Iranor mazé lorai cúru lotiyóre 1500 foijjonto manúic mori giyé goi, baade 20,984 zon foijjonto zohóm óiye, ar endilla háñt zon foijjonto dhaktarhánar zimmadar ókkol, baade 36 cán foijjonto ambulance, baade endilla Iranor lorair ibár mazé 19,000 foijjonto pablikor gór ókkol nuksan óiye, baade 31,000 foijjonto bilding sáf goríyóre meçit mili giyé goi, ar 4,000 foijjonto garí borbad giyé goi, ar 32 lak foijjonto manúic nizor górottún niyoli oinno mikká zaiyóre sára luwa foijjé. Héçe bútore 32 lak manúic inor bútore endilla Iranor family ókkol, baade becadi Afganistanor refugee Iranot táke de hítara, baade endilla oinno mikkáró manúic ókkol buli hoiyóre yó elan mutabek dahá giyé. Ehá Arob decor mazé endilla nuksan óiye de héçe Saudi Arobor torfóttun hoódde 60 foijjonto drone Iranor intercept goijjé buli hoiyóre elan goijjé. Ar endilla Saudi Arobor torfóttun elan goijjé de, order diyé de Iranor ziín niki embassy baade military staff ókkol asé de híinore 24 góntar bútore Saudi Arobottún niyoli zaibolla order diyé, zendilla Qataror torfóttun dil goto háilla. Baade Bahrainor mazé endilla Amerikar base ókkolor mazé, endilla Amerikar gáñthi ókkolor mazé hámla ókkol goijjé, beca beci nuksan óiye ór. Baade Bahrainor militarir torfóttun hoódde endilla 143 foijjonto missile, 242 foijjonto drone añárar torfóttun félai diyé, en hoiyóre elan goijjé. Ar Qataror torfóttun hoódde ek kada endilla helicopter foriyóre fúçi giyé goi, ziyánor mazé háñt zon foijjonto manúic tuwai no far en hoil. Baade ehón Turkir torfóttun elan gorédde háñt zon beggílin mori giyé goi. Héçe Turkir ezzon military ar dui zon endilla military intelligence olla ham gorédde manúic, ar sair zon endilla Qatari en hoiyóre yó elan gorédde dahá za. Ehá Amerikattú hondilla óiye en hoódde gile Donald Trumpor torfóttun zedún energy site Iranor mazé asé, ín beggílinore hámla goríbo, ossó zodi 48 góntar bútore Hormuz doriyar rasta ibá kúli no dedde óite gile. Kintu Irane hoódde añára rasta ibá kúli diyí bosbana Amerikar dá Israilor ziín jaház ókkol asé, iínoré bon goijjí dé, ar tarár loi taalukat goijjá ziín asé, iínoré yó bon goijjí, eén hoiyóre yó hoór. Ek kada jaház loití zaití 2 miliyon foijjonto dholar Irane thes lor buli hoiyóre yó endilla hóbor mutabek dahá za. Aró beca beci endilla oinno decór lidar ókkole Iran loiyóre dhil gorér, ziín jaház ókkol asanir sáte zai fare fán, iínoré honó hámla no fán. Kiyólla Yurópiyo juab de félaiye dé, añára iínottún no zaiyum, iín ammare solibolla. Ehá ziyán niki endilla Hormuz doriyar rasta asé, yián ekkán beci kuta haitta zaga, yián ammare hámla goitte Iranottú beci zuit, kintu ziín niki Amerikar baade Yurópe théngolai no dé kiyólla, tará óiliyo no óiliyo moribó dé yiánolla buliyóre. Ehá zettót mare oinno dece sáñti no der, Amerikaye ehón zaiyóre ziyán niki zaga Hormuzor dháke ókkol asé dé, iín ammare hámla gorér, ziín tará hoódde eçé anti ship missile luwaijjé, yáni ki jaház ókkolóre hámla gorí fúçai dé dé héndilla missile ókkolór factory ókkol baade gudam ókkol asé dé héndilla 5000 pound ola bom ókkol maijjé, eén hoiyóre Amerikar torfóttu hoiyé dé dahá giyé. Ehá Israilor mare ki ki óiye eén hoódde gile, Iranor missile ziín niki asé, itarar hámlar zoriya endilla Domina Darador mare 200 foijjonto manúic zohóm óiye ar 200 or uore foijjonto manúic moijje buli hoiyóre endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar zibá niki Prime Minister Netanyahu asé, itar torfóttun hoódde emergency ziín niki rescue committee ókkol, emergency force ókkol asé de, itará endilla añárattú Dimona mare zaiyóre, as goríyóre, endilla investigation gorér, ar hozon moijjé hozon no more elan gorá zaibou. Baade Eilat, Beersheba, baade Kiryat Gat, iínor mariyó endilla mesailor tara ókkol maijjé buli hoiyóre yó endilla Israile confirm gorédde dahá zar. Ar ziín niki International Atomic Energy Agency asé de, itarar torfóttun hoódde, añára Israilor ziín niki nuclear site ókkol asé de, iínor mare hámla óiye de zainní, kintu radiation bairot de híyan dahá no zar, en hoiyóre yó hoór. Osóde nuclear programor ziín site ókkol asé, iínottún endilla baijjé de óite gile, foijjé de óite gile, endilla duiyán, tinnán, sairgán ton foijjonto saf goríyóre borbad zaibou, radiation íba zodi boiyaror mare mile de óite gile, boiyar híba agagura óile, boiyar híbar háwa maincór nakor mare goille en goille, niyác íba loi faiyé en goddé óite gile, manúic íba hé duror mare mori zaibou goi. Yáto endilla ziín niki fanir line ókkol asé, fanir line híinor mare ekkána gorí baijjé en goille, fanir line íba agagura duñribó de hísabe, faní íba loi gaa dúile yáto háiye en goddé óite gile, híinoto manúic mori zaibou, yáni ki million million manúic moribó de hísabe, yián beci hótornak mamela, nuclear site ore zodi hit goré de óite gile. Eha, ziyán niki Negev buli hoi zaga asé, yiánore target goríyóre goijjé, kintu ziín Israeli military air defense system asé, iín Iranor missile or muúntu behazor ói zargói de yiánore yó dahá zar. Ar Israelor zibá niki education minister asé, itarar torfóttun dectiyar mare order diyé de, endilla lekáfora ziín asé, iínore saf gorí bon gorí félaiye, endilla online or torfóttun goríbolla kucíc gorér. Ar hókumotor torfóttun order diyé de 50 zonor baáre, 50 zon foijjonto manúic dola óiyore hotá no hoibolla endilla order diyé de, yiánore yó dahá giyé, dectiyar mare curfew hísabe gorí félaiye. Baade Israeli military ziín asé, itarar torfóttun aró hoódde, endilla 200 foijjonto target ókkol, endilla Lebanonor dá Iranor mare Israelor military ttún air system ziín asé, iín loiyóre hámla goijjé, fighter jet loiyóre. E hafta ibá gunar mare. En hoiyóre yó hoór, ar Israeli military torfóttun hotá hoibar ejazot asé, íbar torfóttun hoódde air defense system ziín niki asé, iínore activate goillé yó Iranor ziín niki missile ókkol asé, iínore intercept gorónor mare nakamiyab óiye, ar endilla air defense system iínore Iranor missile híine boóñdde félaiye, en hoiyóre yó hoór. Há, iín kiyólla boóñdde diyé de iínor babote añára saik gorír, ar óiye de mamela híinor mare test gorónor baade kiyólla óiye de yián añára zani fariyum, en hoiyóre military torfóttun hoór. Ar ítara hoódde 4292 zon foijjonto larái cúru óiye loti zohóm óiye, en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Eha Irakor dá Lebanonor mare saá de óite gile Hizbullar torfóttun endilla uggúa missile or tara as goríyore Israelor fos ziín asé, border or mare iínor uore hámla goijjé, duwa Israelor military endilla zohóm óiye, ar endilla Hizbullar areggúa mortar attack goijjé de, ziín niki uttor Israelor mare, éçe yó becá beci nuksani óiye buli hoiyé. Irakor torfóttun endilla ziín mujahid ókkol asé, ítara 21 cán foijjonto hámla goijjé, ziín Israelor military ókkol asé, ítarar uore buli hoi, éçe sair zon foijjonto zohóm óiye, en hoiyóre yó hoór. Baade eha ziyán Amerikar dá UK r ekkán island ziyánore Garcia base buli hoiyóre hoó, yiánor mare yó endilla duwa foijjonto Iranor missile loiyóre hámla goijjé. Eha hámla goijjé de híin beci dure hámla gorí faijjé. Yáni ki ziyán niki UK r dá Amerikar joint base ziyán niki asé, Garcia base, yián Indiyar doriyar mare Iran loiyóre endilla 4000 kilomitar foijjonto dure. Eha duniyai tíyaye hoóilde Iranottún endilla 2000 kilomithar, 2500 kilomithar foijjonto zade héndilla mesail asé de, yíanolla buliyóre ehón 4000 kilomithar foijjonto zade héndilla mesail zettót maijjé, yíanore hás goríyore duniyaiye ammuk ói giyé goi, yáni ki Irane, Yurop, Amerika, baade héndilla Bortaniya, Caina, Racia foijjonto zaiyóre hámla gorí faribó, góttu boiyóre, endilla hoiyóre, becá-becí sinta gorór hoódde yíanore yó zana giyé. Ar endilla aijja 24 gónthar bútore ziín Hizbullah asé, ítara 55 foijjonto operecon goijjé hoódde yíanore yó zana giyé. 29 Folostin asé de zaga ziín militari ókkol Israilor asé, inor uore baade 2600 foijjonto Lebanonor bútore, ar Israilor 18 kilomithar foijjonto bútore yó target ókkol goijjé. Híinor zoriya endilla ducmonor tinnán foijjonto gañri fuitté, ekkadar radar sistem borbad giyé goi, ar endilla 34 gán foijjonto military position foijjé, baade háñtor one unit settlement, baade ekkán command center, ar ekkada headquarter buli hoiyóre yó endilla Hizbullah torfottún elan goijjé de yíanore yó zana giyé. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé saito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde ettúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.